I said game un wedi gorffen. Finn, aros mewn y box nawr, come on. Di roi fy hun fel. O, gai hynny. Hey, good job, go, good job, go. Yeah. Grace. Grace. Yeah. Instead of 15 wedi dechrau. It's the first game of the day, like. Shut up, mate. Open take beer. Diolch mynd i old school. Go! Tap and go! Tap and go! Go! Go, go, go! Rhys, beth yw'r sgôr? Gemau nesau am 4 o'r gloch, the next games of 4 o'clock, yn gystadleuaeth Cwpan y Bechgyn. Ar cae rhif 1, pitch number 1, fydd gennym ni Glan Taf yn erbyn Bro Edern. Cae rhif 2, pitch number 2, Rhyd-y-waun yn erbyn y Gŵyr. Cae rhif 3, pitch number 3, Maes y Gwendraeth yn erbyn Ystalyfera. Cae rhif 4, pitch number 4, Penweddig yn erbyn Cwm Tawe. Hwna oedd cystadleuaeth Cwpan y Bechgyn yn dechrau am 4. Ond allu'r tîmau yna wneud i ffordd i'r caeau os gwelwch yn dda. So that was the boys' cup competition, pitches 1, 2, 3 and 4. If you could make your way to the pitches ready for those games. Yn gystadleuaeth plât y bechgyn, the boys' plate competition, ar cae 5, pitch number 5, Trecelyn yn erbyn Cardinal Newman. Cae 6, pitch number 6, Dyffryn Aman yn erbyn Whitchurch. Cae 7, pitch number 7, Greenhill yn erbyn Pen-y-dre. Cae 8, pitch number 8, Cas-gwent yn erbyn Dwyrain Caerdydd, Eastern. Yeah. So dyna oedd cystadleuaeth bechgyn plât ar caeau 5, 6, 7 ac 8. Os all yr ysgolion wedi cyhoeddi, please fynd draw i'r caeau yn barod i ddechrau. Felly cae 1, Glan Taf a Bro Edern, cae 2, Rhyd-y-waun a Gŵyr, cae 3, Maes y Gwendraeth a Ystalyfera, cae 4, Penweddig a Cwm Tawe, cae 5, Trecelyn a Cardinal Newman, cae 6, Dyffryn Aman a Whitchurch, cae 7, Greenhill a Pen-y-dre, cae 8, Cas-gwent yn erbyn Dwyrain Caerdydd. Diolch. Anybody coffee? Pal out. Ceir lan, ti fewn! Ceir lan! It was over here. I hate to be doing this. Keep going then, keep going. Josie! Go, Josie! Tia! Take a knee if you're hurt. Ella, Ella, come! Tilly, Tilly, keep your hold. Go, go, Tilly. Tom, os chi'n coffee yn y cup, wyt ti'n mynd straight mas? Yeah, Bro Edern against Glant. Get down the line! Tilly, good lad! Super, thanks, bud. It's their ball. Go get the ball, girls. It's yours. Girls, your ball. Hey, watch out, switch allan. Mynd mas, mynd allan. Nawr mae'r haul yn dod mas. Yeah. Sorry, I'm I've got a couple of cans. Go, go. Let's go. Let's go. Tia, over, over. Head down, Tia, head down. Go, go. Keep going, keep going. That's fine. Release, release now! Hey, yo, hey, yo, Tilly! Hey, yo! Tilly, turn! Tilly, top and go! Tilly, top and go! Yesterday, Cardiff didn't leave it. We gave a free kick. Yeah, come on. It's in the ref and then up. Step up. Wow. Wow. Oh, Tia, don't you? Oh yeah. Tia! I've done like 10 times. He keeps and his face is like looked at me like he understands. Like, Tia, you're on. Tia's on. Like, yeah, just looking over now. It's not really, but you're like, ah. Chris, it's been I'm not taking the rest out of it. That's fine. Go, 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 go. Run out, run out, run out. Run, busy! Go, Tia. Oh, Bring it up, push forward! Push forward! Hands up, hands up! Evie. Yeah. Hey, hey, ti'n chwarae Eira Mashbury. Okay, so ti'n chwarae, ti'n chwarae chi mas, ti'n chwarae cynta. Chwarae cynta, yeah? Ti'n back, back, chwarae cynta. Make sense? Hey, ti'n rôl Eira a Tilly. Yeah, Ella, pick it. I don't know. I don't know. Go, go, go! Quality run! Forward! Joe. Ydych chi'n mynd syth mas os chi'n colli yn y cwpan neu ydych chi'n mynd lawr i'r cwpan? Ydy gêm ar cael pedwar wedi gorffen? Na, dim eto. Pan mae yn orffen, chi ddim yn gwybod pwy wedi ennill. Ie, dim ond. Move the ball!